Það er Rio Tinto Alcan sem færðir kryddsíldina. En má ég stjórnandi gera það fyrst athugasemd við eitt úr því ég fæ hér orðið í fyrsta sinn. Og það er umgjörð þessa þáttar. Það var rætt eftir þáttinni fyrra að eitt tiltekið stórfyrirtæki væri að kosta þennan þátt sérstaklega. Og það eru mér mikil vonbrigði að Stöð 2 skuli velja að hafa það þannig áfram. Ég vil upplýsa það að ég velti talsvert fyrir mér hvort ég ætti yfir höfuð að mæti þáttinn við þessar aðstæður. Maður gerir það ekki að ganni sínu að rjúfa langa hefð eins og er á þessum ágæta þætti og ég tók þess vegna þann kost að mæta frekar en gera það ekki en ég mótmæli því að okkur stjórnmálaforingjónum hér sé boðið að gera upp árið pólitískt og rökræðum stjórnmál og eitt tiltekið stórfyrirtæki í landinu reyna að slá eixin á þá umræðu. Finnst þér það eðlilegt að ríkissjónvarpið njóti styrkja? Nei, ég ætla einmitt að fá að bæta því við. Og hvar ætla menn að draga mörkin? Nú á að fara að gera auglýsingahlé í áramótaskaupinu og skjóta þar inn einhverju stórfyrirtæki. Það er vallorðið hægt að framleiða menningarefni öðruvís en að fjármálamenn eða stórfyrirtæki komi þar að mörkum. Hvernig verður þetta næst? Sitja þá einhverju hér með logo Landsbankans í barminu? Verður messan á aðfangadag í boði Glitnis? Ég held við þurfum að fara að taka það til umræðu, ætla menn að draga hér einhver mörk, það er búið að setja lög um samskipti stjórnmálaflokka og fyrirtækja og fjármál þeirra og það er vel. Næst skulum við taka fjölmiðlana fyrir og taka upp þá spurningu, verða ekki að gilda einhverjar siðareglur í þessum efnum og setja því einhver takmörk hvernig stórfyrirtæki og peningamenn er að reyna að þröngva sér upp á þjóðina í gegnum svona atburði og kaupa allt og alla. Og ég bara vil taka það, láta það koma skýrt fram hér, ég er hér ekki í boði Alcoa eða Alcan eða hvað það nú heitir, nýja á þess vegum, það ræður ekki því sem ég segi hér í dag frekar en endranær. Gott og vel, þakka yfir þetta, ágætis ábending.